Coucou les petits malins! Quelle couleur est cet animal? À toi! Le flamand est-il rose ou bleu? La bonne option c'est rose! Il existe 6 espèces de flamands et ils naissent tous avec des plumes blanches. Le pingouin est-il blanc ou noir? Noir! Le pingouin utilise son costume noir et blanc comme camouflage dans l'eau. La grenouille est-elle verte ou rouge? La bonne option est verte. La grenouille peut changer légèrement de teinte selon la température de l'air. L'éléphant est-il gris ou rose? La bonne option est gris. La peau épaisse de l'éléphant le protège du soleil brûlant de la savane. Le perroquet est-il bleu ou vert? La bonne réponse est vert. Le perroquet peut apprendre à reconnaître des centaines de mots humains. Le lion est-il blanc ou jaune? La bonne option c'est la crinière du lion devient plus sombre au fil des années en grandissant. Le zèbre est-il noir et blanc ou rose? Et la bonne réponse est noir et blanc. Chaque zèbre a un dessin de rayures unique, comme les empreintes digitales. L'ours polaire est-il marron ou blanc? La bonne option est blanc. La fourrure blanche de l'ours polaire est en réalité transparente. La coccinelle est-elle rouge ou bleue? La réponse c'est rouge. La coccinelle utilise sa couleur vive pour dire au prédateur qu'elle a mauvais goût. La girafe est-elle grise ou marron? La bonne option est marron. Chaque girafe a des taches uniques, comme les empreintes digitales des humains. Le renard est-il violet ou orange? La réponse correcte c'est orange. Le pelage du renard lui sert de camouflage parmi les feuilles d'automne. Le crocodile est-il vert ou rose? La bonne option c'est vert. La peau du crocodile lui permet de se cacher parfaitement dans la végétation. Le cygne est-il blanc ou noir? La réponse correcte est blanc. Il existe des cygnes noirs en Australie. C'est une grande surprise. Le tigre est-il bleu ou orange? La réponse c'est orange. Les rayures du tigre sont uniques à chaque animal, comme des empreintes digitales. Le dauphin est-il gris ou rouge? La réponse c'est gris. La couleur du dauphin lui sert de camouflage dans les eaux de l'océan. L'ara est-il vert ou rouge?
Et la bonne réponse est rouge. Lara peut avoir du rouge, du bleu et du jaune sur ses plumes en même temps. Le lapin est-il marron ou blanc? La bonne option est blanc. Les lapins peuvent voir presque à 360 degrés grâce à leurs grands yeux. Le canaton est-il jaune ou bleu? La réponse, c'est jaune. Le canaton devient tout blanc en grandissant pour devenir un grand canard. L'ours brun est-il marron ou blanc? La bonne option est marron. L'ours brun peut courir aussi vite qu'une voiture en ville, à 50 km/h. Le panda est-il jaune ou noir et blanc? La réponse correcte est noir et blanc. Le panda passe jusqu'à 16 heures par jour à manger du bambou. Bravo les champions! Abonne-toi pour encore plus de quiz. À bientôt!